Ubungasandilindi nokuba ndithathe umfazi, ubungasandiniki impawu ukubaleka ukuba ndisola ubuthakathi. Mama, uhambeleni ungandilumkisanga? Ubungasandilumkisi ndiqule ndilungisele obu buhlungu ndibuvayo. Mhlawumbi uthi wawundinikile impawu, kodwa loo nto mna iza kundinceda phi? Undixelele ungandixelelanga, ukufa kwakho akumnandanga kum kuyafana. Mama, vuka uthuleleni. Ukuba bakuthathile thetha bakubeke phi? Izithembiso wazenzayo kum ziphelele phi? Uthi ndiphumle njani umoya wakho ndingawazi uhleli phi? Isibindi sokuphila ngaphandle kwakho uthi ndisithathe phi? Xa ndisiva ubuhlungu uze ndilile ndiye phi? Abo usithi bazondijonga namhlanje batshone phi? Mama, vuka uthuleleni. Ubuligxalaba lam lokulilela xa kungamnandanga. Ubona okuhle kum noba sekuthiwa ndiyaphambana. Usekhona bendingakwazi ukulala ndingatyanga. Ngoku ke mandiyonkqonkqozela bani xa kungemnandanga? Kutheni uhamba ungaphumelelanga? Ngubani lothe wena impumelelo ikufanelanga? Mama, kutheni ndinento ethi awufanga? Kuthetha ukuthini ukuvela kwakho uncuma umntu ungathethanga? Bendikubalisela iintsomi zam emini emaqanda. Ungaphumi impondo ngoba ubusazi zikayinyani ndithanda. Wasike wafuya ityiphu wayishiya ingaqanduselanga naloo maqanda. Ndinentliziyo ethi mandikulandele nemani ndinqanda. Mama, ingaba uyandiva na xa ndikhala? Xa usapho lungekho nobomi bungemnandanga, khawutsho undishiyeleni ukukhula ndingagqibanga? UbunguThixo kum, unguThixo wam ecaweni bendisiya nje kuba ndisoyika uphalala. Bendinomnqweno wokufikela kwezaa ndawo ungazinyathelanga. Zange ndicinge ubuzomka ngam ungaqhayisanga. Yazi ube ngumama oqotho kum noxa ungandikhulisanga. Uncama konke egameni lam kweli Kapa ulala ungatyanga. Ungaphangela unyaka wonke kodwa ungalibali ukusithengela impahla. Ndisengumntwana nje, uthi ndimthini unyana wakho? Uke wayicinga kuzomhlukumeza kanjani ukuhamba kwakho? Undisheleni ndingakokhelanga indlu yakho? Wathi imoto uzokhweleza abantwana bakho. Ngoku xa besondela entanjeni wakhetha ungabikho. Mama vuka, ukhwazwa ndim umafungashe wakho. Umka kwakho uye wabhubha nomphefumlo wam. Ndike ndibe madolwa nzima ukugoduka ngoba umke ungenalo nekwakho. Ukuba bendingoyika izihlwele, inene nam ngenditshipha kweli Kapa. Zobe lichiza mbongi yamchiza dini kule minyanya. Ndithi kuba undenzane iyovuka imavuka babenevuka Ndithi ma ndenze ndalphakuphaku kumka kwakho nesidima simke ndalipharapara phandle kwakho. Akusekho mntu isijongayo oko kwatshaba umamakho ifemekho ndilisileqayo inoba sifela izono zakho. Yinji nkedama la magama bebendifida ngawo ndithukwa kusithiwa ngowalapha mbojonga utatakho ndikhumbula uphila bebendithanda phambi kwamehlo wakho xa ngekho kuthiwa uzofa inkwenkwe ivima inqweno yabo. Kanti ngabantu abanjani abo uzalwa nabo? Suku uzonda umntana emncinci, wonyanya umtshana wakho. Ndisengumntana esikolo, phela igranti kusithiwa nagalelo. Ndisengumntana enkolo, ndisithi bawo sayiboni nale nto. Zime emhlabeni bese ndigoba namqonde ekhondweni, ngizime ekhayeni ndihlala ndigxothwa kusawugqithwa etyaleni. Lumatye wabo ndawaqutha zandiwathrowe back for uzibuilda de ndakhula, ngondiyakwazi uzimela. Ngeba ndithi mama vuka uzondithoba nje istress, ngokomelela uzondibhusta xa ngxaki zibawesa. Ngeba ndithi mama vuka uzondithoba nje istress, ngokomelela uzondibhusta xa ingxaki zibawesa. Hallelujah.